Bhajan Gana, Psalm number 39, verses 4 and 5. O Jehovah, ami kiman din tok jinda thakibo? Ami ketia moribo? Ami ke koi dibi. Ami laga jibon ketia khotom hobo? Sabi, apni ami laga din khan kiman chutu kuri dise. Aro apni laga agete ami laga umor khan eku bi nahoi. Asol te sob manu khan laga umor hawa te phukia para bishi nahoi. Life's countdown. Jibon ginti kuri khotom hoi ja. Every second, every minute, every hour tu hole ekta ginti ase. Aru etu counting ekta ase. Eneka moi khan buji pai. Moi khan laga life tu kiman deri thakile bi, kiman khata thakile bi, counting ekta measure kura, hisab kitab ekta kura laga ase. Eneka moi khan buje. Etu para ami khan every second, every minute, every hour homoi ja tu hole tu time ja laga nahoi kena ami laga life tu countdown kuri ase. Eta nami, nami, nami jai ase. To ami tu ki situation te moi face kuribo? Moi khan prepare kurina challenges lobole laga dangor ekta time ase. Psalm number 39 verses 4, 5 te ketia sabo, Psalmist David pra, tai bi ekta raja ase to, tai bi king ekta ase, tai kapra bhal bhal lagabo pare, tai kha loa thik thak khabo pare, tai wealth, prosperity and riches, dhun sompati sob ase tai, wisdom bi bishi ase, tai jania tu sob tu ase, hoile bi tai kile ami laga life tu khata ase koise. Raja ekta pra eneka kobole para tu hoile tu dangor kotha ase. Kile tai koise, dunia laga riches, prosperity, knowledge and wisdom etu tu it will just vanish. Etu tu khotom hoi jabo. Etu pra life tu kiman bi dhun manu, kiman bi jana manu, kiman bi raja hobi, rani hobi, etu tu nahoi. Hoile bi ami khan laga life tu, human life tu short ase, khata ase, aru eta tu hawa nishina khedai kena polai jai ase. Eneka tai etu imagine kurina gana likha laga ase. To tate life's countdown, tate duita kotha tai eneka likhise, measure of my days. Ami laga din tu nap kuri sai ase. Ami laga umor tu, ami laga sal tu measure kuri ase koise. Aro how fleeting my life is. Ami laga life jibon tu hoile tu kineka bi iman polai na eneka koise. Ami laga life tu, ami laga jibon tu nap kuri ase. Homoi sob te measure kuri ase, ginti kuri ase. Aro ami laga life tu moi bujisele, moi nap kuri saisele, ami laga life tu hoile tu ekdam etu polai kena jai ase to, eneka tai bujise. Etu pra hi God made a measuring line for human beings. Tate my days are few hand breadth. Ami khan laga life tu hoile tu ekta khata ekta ginti hi ase, eneka koise. Lifetime as nothing. Manu laga human life tu eku nai to. Kiman janile bi Isor nathakile, Isor laga morom tu nai koile, manu laga life tu eku bi nai to. Eneka etu David pra koa Psalm 39 verses 4, 5 te likhia tu ami khan etu jani ase. Length laga measurement te, mistri khan tu tape laga measurement pra hi bishibhag tu nap kure, measure kure, count kure. Aro etu shopkeepers khan pra tu ojon kura time te ami khan ki chawal lobo, ki saman lobo, kiman weight ase etu balance pra weight kurina moi khan ke diye. Milkman, dudh dia manu, nahole tu pani laga liquid tu hoile tu etu capacity te measure kure. Etu nishina moi khan laga life tu kiman jai ase, kiman span of life jai ase, hodai ami khan examine kuribole lage. Every minute, every second, every hour tu hole ami khan laga life tu khotom hoi jai ase. Ami khan laga dimag bi suki ase. Moi khan laga wisdom bi harai jai ase. Ami khan kiman bi energy thakile bi sal kiman umor uthi jai, ami khan etu nishina moi khan napara hoi jai. Aro ami khan laga umor bi khotom hoi. Aro aste aste pra takat tu harai jabole ase. Kunba manu bishi buri bura hoi jale bi Isor pra takat dise koile tu buri bura hua tak moi khan mura tak bi sense thik thaki kena mure. Suku bi thik, kan bi thik, health bi thik, eneka kurina muria bi kunba thake de moi khan. Kunba manu tu hoile tu bimar bimar pra aise koile tu umor olop olop jai kena middle age thakise koile tu bimar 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 dhori kena mura time te bi moi khan bimar hi kuri kena etu laga bimar pra muri ja bi moi khan laga life tu moi khan hodai look kure. Life's countdown. Manu laga jibon te kendi tu kuribo lage de, hoile bi moi khan life tu hodai thakibo nishina thakile itu nahoi. Hoile bi dukh ahile bi, homoi ki ahile bi, moi khan laga life tu jai ase koina, moi khan ekta hushiar para thakibole, nijor nijor laga life umor tu count kuri kena hodai ami khan laga life tu thakibo lage. What is gone is gone. What is past is already past. Itu tu jai jaise, wapas nahibo, retrieve kuribo naparibo, wapas loi kena ahibo tu naparibo. Hoile bi on the verge of New Year, khara kura time te, ami khan itia kinika Isor para loi aise, nutun sal tu aise koile tu, itia tu moi alag laga bhabna te jabole koshish kuribo karne ami khan commitment lobole laga itu hi hoise. Bishi manu moi khan mon dukh te thaka khan, hodai mon andhera te thaka khan, hodai mon bikhai kena thaka khan nimite time is very long. Homoi tu joldi najai nishina hobo. Joldi din tu hoile tu rati nahoa nishina hoi jabo. Joldi sal tu khotom nahoa nishina hobo. Hoile bi hodai shanti te thaka, hodai khushi te thaka, hodai ujala te thaka khan nimite tu hoile ketia time punchi najane, ketia homoi jai najane, ketia din jai jai najane, hapta, moina, sal ja bi najane. Life's countdown. Moi khan la jibon hisab kura, kendi kura tu hoile, it depends on each individual's life. Apni laga count bi alag thakibo, ami laga counting bi alag thakibo. Moi laga feeling nimite ami nijor para ami laga nijor nishina moi nijor sai kena count kure to. Apni nijor bi apni kun ase apni jani ase, nijor laga life hisab te nijor para count kure. Hoile bi itu tu hoile tu ami khan ki laga perspective te thake, itu nishina loi jai. Emotional quotation. Moi mon te hodai kotha kura ekta ase. When you were born, you were crying and people around you were laughing. Apni ketia jonam hoise, apni te jonam hua time te kandi thakise to, hoile bi manu khan jama kurina apni ke sai kena bishi khushi para hansi thakise. Live your life in a way so that when you die, you will be laughing and people around you will be crying. To itu para apni ami jibon thaka time te bhal para thakibi, Isor jani kena thakibi, bhal kam kuri kena thakibi, inika hole apni muri ja time te tu apni laga coffin te hansi kena apni laga life tu bhal kam kuri kena apni bhal manu testimony rakhi kena jabo. Itu time te manu khan tu hoile tu apni muri ja laga tu ekdam nuksan bhabi kena muribole dibole mon nai, mati bhitor te bi jabole dibole mon nai hoina bishi suku pani giri kena kandibo de, enika koa tu itu tu very emotional quotation. Ami khan laga life thaka time te enika thakibole paribo naparibo. Moi khan manu funeral te jama kurina funeral service loa time te kunba manu testimony diye, biya hoa kunba tu, "Tai biya thakise, tai nishina na thakibi, bhal manu hoi jabi de, yate apni khan kiman jon mourn kuribole aise, apni khan tu bhal manu hoi jabi de," koina kunba funeral te koa bi bishi thake. Kunba tu thik nathakile bi thik thaka laga message bi dia hobo pare. Hoile bi kunba tu asol laga testimony koa bi bishi thake. Life's countdown tu itu nahoi na ki ami khan aji omor ja laga count kuribi koa laga nahoi, din ja laga count kuribi koa laga nahoi. Hoile bi itia kiman sal aise, ki kam kuri aise, itia tu homoi bhal Isor para dise koile tu ki kuribo paribo? The rest of my life, the rest of your life, remaining life, itia bachi kena thaka laga jibon tate tu hole ami khan tu ki kuribo paribo? Itu hi dangor question ase. Ami laga jibon tu hawa nishina polai ase. Kendi kuri saile bi moi laga din tu itia tu khata hoise etu para moi hawa nishina ami laga life pola nishina, I will chase after the time, I will run after the years. Homoi, hapta, sal, moina kinika polai ase itu nishina ami khan polai kena ami khan age jabole lage. Itu decision bhal, commitment bhal, determination bhal loa laga time ekta ase. Itu para life without Christ is empty. Krista Jisu nathaki kena each and every minute, second, din ja laga life tu hoile tu ki kuribo paribo? That is empty and nothing. That is void. Itu tu khali ase. Itu para every walk of life, Isor ke thanks di kena every counting, every step, moi khan kinika kodom loi, moi khan kinika measurement loi, itu nishina ami khan laga jibon tu joldi hawa nishina polai ase. Itu para ami khan itu count kura nishina, hisab kura nishina, kendi kura nishina, ami khan bi bhal kam kuri kena Isor age te ami khan joldi olabo de koina Isor kotha etu loi kena ami khan sob ke share kuri ase. Hunia khan Isor para dangor ashirwad di dibi. Amen.